Tifundvo tanamuhla tibhaliwe kuJobe 23 sifundza kusukela evesini lekucala siye evesini lemfica bese kuba livesi lelishumi-nesithupha nelivesi lelishumi-nesikhombisa. Lukubo 22 kusukela evesini lekucala siye evesini lelishumi-nesihlanu. Sifundo sesibili ngeMahebheru sesihluko sesine sifundza ivesi lelishumi-nambili siye evesini lelishumi-nesithupha. Livangeli ngekubhala kwaMarku longcwele sehluko selishumi verse 17 to 31. Labakanye natsi namuhla kunami umfundisi Zulu, dzadzewetfu Lindo, ngokungena Asithopha, umfundisi Mabuza kanye nemfundisi Sibhula. Inkonzo iyachubeka ekhasini 104 etincwadzini tenkonzo. Inkosi ayibe nani. Ayibe nawe futhi. Dumisani inkosi. Inkosi. Akabonge uNkulunkulu uyise neNdodana noMoya oNgcwele. Alibonge igama lakhe nyabona yini. Akadunyiswe uNkulunkulu osezulwini. Ube nekuthulana uthando kubantu bonke uNkulunkulu Nkosi yasezulwini. Siyakubonga, siyakudumisa, sikubeka kuwe. Siyakudumisa, siyakubonga ngeludumo lwakho olukhulu. Nkulunkulu Somandla nabame, Nkosi ngodzana bethelwe yodwa, Jesu Kristu. Nkosi Nkulunkulu, mvana ya Nkulunkulu, ngodzana yeyise, nesusa tono temhlaba, sihawukele. Wena ususa tono temhlaba, sihawukele. Wena ususa tono temhlaba, yamukela ukuthandaza kwethu. Wena abahleti ngesenenesa Nkulunkulu yise, sihawukele. Ngobe nguwe wedwa longcwele, nguwe wedwa lenkosi, nguwe wedwa Kristu, kanye namalwengcwele, losethu kwabo bonke, ebukhosini kaNkulunkulu yise. Amen. Asithandaze. Nkulunkulu Somandla, tinhliziyo tonke tivulekile kuwe, tifiso tonke taziwa nguwe. Kodwa lutho olufihlelwa wena, gezani cabange tinhliziyo tethu, ngekuphefumula kuto umoya wakho longcwele. Uthi sithanze ngakuphelele, silidumise ngakufanele igama lakho elingcwele, ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu. Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele. Kristu sihawukele, Kristu sihawukele. Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele. Jesu wathi ukuyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Lona-ke ngumyalo wekuqala nalomkhulu. Nawesibili ufana nawo ukuthi uthanda makhelwane wakho njengoba utithanda wena. Le myalo lemibili ibambelele yonke imithetho nabaprofethi. Nangabe besithi side sona siyadiyena, leqiniso alikho kithi. Kodwa nasivuma tono tethu, uNkulunkulu wethembekile futhi ulungile, tasithethelela tono tethu, abuye asihlambulule kubo bonke ungalungi. Ngakho bazalwane, asivumeni tono tethu, siqinisele nakuqinisekile ukuyigcina imithetho yaNkulunkulu, siphile ngokuthula nangothando nabo bonke abantu. Singabuza sithandaza ngasihlala. Asithandaze. Nkulunkulu Somandla, bakwethu losezulwini, siyakuthoka siyavuma ukuthi sonile kuwe, kulicala lethu, sonile ngokuthabangana, ukukhulumana ngokwenda, nangakwendile kufanele sikwende. Ngenxa yendodzana yakho Kristu Nkosi yethu, sithethelele konke lasekwenzile, sende sikhone ngihamba lokusha, kude igama lakho lidunyiswe. uNkulunkulu Somandla bathathelela bonke abaphendula ngeqiniso, akasihawukele, asithathelele ntolo tethu, asikhulule kuhle, asimise asithembise kuNkulunkulu, asigcine kuphilele kumina ngaye Jesu
ngaphandle kwemthambo konke lesiwelako kulike sengayihlitshweni kethu nesipho lesifaneleke kangaka semthambo ngoba lapho singenaso sibalelwa abafile embi kwakho ngoba uphila ubuse kanye noyise namanje ngcwele uNkulunkulu munye njalo nanini. Amen. Sibingelele bathandekayo egameni lenkosi nemsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. Sifundo sekuqala sitholakala kuJobe isahluko se-23. Sitawuqala kufunda isahluko sekuqala siye kwesemfica bese sifunda 16 ne-17. Jobe waphendula wathi, nanamuhla lokhu ngisakhala kakhulu ngoba isandla saNkulunkulu simatima kimi lide noma ngibukula. Kube mane bengathi ukuthi ngingamthola kuphi, kube mane benginemandla ukufika lapho ahlala khona, bengiyawubeka indzaba yami embi kwakhe, umlomo wami uthulule onke emavi ekudivikela. Ngiyawuthola ukuthi utangiphendula kanjani, ngicabangisise ukuthi utawuthini. Abetawumelana nami ngemandla akhe lamakhulu yini? Cha, abengeke angibekele icala. Abeyawubona naye ukuthi umelelene nomuntu lowethembekile, nakanjani kumehluleli wami bengitawutholakala ngide licala. Kodwa nangiya empumalanga akekho lapho, nangiya entshonalanga nalapho angimtholi, nasebenta enyakatho angimboni, nasaya eningizimu angimfanisi ngisho umfanisa. uNkulunkulu wente inhlitiyo yami iyadzima, somandla umthuthumelisile, noko kumnyama abukangibinzisi, yebo kumnyama lokuphathekako lokungimbonye kuso abukangibinzisi. Siphela lapho sifundo sethu. Akabonge uNkulunkulu. Amen. Awu uNkulunkulu wami, emini ngiyakhala kodwa awungiphenduli, nasebusuku ngikhale ngingaphumuli. Wena ungcwele, imvumiso yama-Israyeli isihlalo sakho sobukhosi. Okhokho bethembela kuwe, bakwethemba wabakhulula. Bakhala kuwe, wabasanzisa. Bakwethemba, abazange bajabulisa. Kepha mina angisesiye muntu walutho, sengaba ngumvungu nje, ngisethuko sebantu nenhlekisa esivele. Bonke abangibona bayangifudula, badubula imilomo bancife, banikine netinhloko bathi, Phela lo wethembele kuSimakadzi, akamkhulule yena-ke lo Simakadzi wakhe amphephise, ngoba phela usime ngaye. empeleni nguwe wangikhipha esiswini sami, wangenta ngithembela kuwe kusukela ngisamunye. Ngethulwa kuwe kwasekutalweni kwami, waba uNkulunkulu wami kusukela esiswini samake. Ungakwehluleli, ngoba inhlupheko isekude nami. Uke nalotangisile. Titsa letinyenti tingitungeleletile, tinkunzi letinemandla taseBhashani tingivimvetele. Ingikhamisele imilomo yakhe, njengamabhubesi labhodla kadlalela kuwe. Ngicitheke njengemanti, emalunga ami onke ahehlulukile. Inhlitiyo yami iguquke yaba ngumthebeba, yancibilika ngekhatsi kwami. Emandla ami ome njengelizengele, ulimi lwami lunamathele elangeni. Akadluliswa uyise nendodana
njengoba benjalo ekuqaleni senjalo nanyalo kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sethu sesibili bathandekayo sitholakala encwadzini leyakubaHebheru sahluko sesine sidawuqala ukufunda isahlukaneni se-12 sigcine esahlukaneni se-16. Livi laNkulunkulu liphilile, linemandla, likhaliphile kwenza inkemba likhalipha tinhlangothito timbili. Lisika lidzimate lehlukanise umphefumulo nemoya, emalunga nemkanja, lehlulele imicabango netifiso tenhliziyo, kude sidalwa lesifihlakele kuNkulunkulu, kodwa konke kusebaleni kwembuliwe emehlweni alowo lekufanele sitilandze kuye. Njengoba sinempristi lomkhulu kakhulu, Jesu indodana yaNkulunkulu, lodzabule emazulu, asibambelele kuso sivumo sekukholwa kwethu. Lo mpristi wethu lomkhulu akasuye wahluleka kuvelana nathi ebuthakathakeni bethu, kodwa walima ngayo yonke indlela njengathi, noko akazange one. Ngakho-ke asisonzele nesibindi esihlalweni semusa, khona sitewukwamukela sihaba, sithole umusa lotasisita ngesikhathi lesifanele. Siphela lapho sifundo sethu. Akabonge uNkulunkulu. Ibandla alisukume sitewusho kanye ingoma leyandlulela evangeli, ingoma ye-14, ingoma yeluthando, likhasi 353. MaKristu asithandzane ngoba luthando luvela kuNkulunkulu. Lothandzako udebengu uNkulunkulu uyamati, kodwa longatsandzi akamati uNkulunkulu. Luthando alulifuneli kwalo, alivani nemaduku, aluthokozi nekungalungi, kodwa luthokotiswa liqiniso. Luthando luyabeketela, lumnene, alunamona, alutigabatisi. Luthando alutikhukhumeti, alumenzeleli umuntu. Luthando luyabeketela timo tonke, lukholwa timo tonke. Luthando luyetsemba, lukhutsata timo tonke. Luthando lungeke luphele, kepha kuprofetha kuyakuphela, tilimi tonke tiyakuphela, nekwati kuyakuphela. Ngoba kwati kwethu akukapheleli, nekuprofetha akukapheleli. Lapho sekufikile lokuphelele, lokungapheleli kutawendlula. Kwanyalo ngathi kancane, kodwa ngaleso sikhathi ngiyawukwati ngalokuphelele. Njengoba ngatiwa ngalokuphelele, kukhona tintfo letintsatfu letingeke tiphele, kukholwa, kwethemba neluthando. Kodwa lokukhulu kunako konke luthando. Akudunyiswe nendodzana ngalo ngcwele, njengoba benjalo ekuqaleni senjalo nanyalo, kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Inkosi ayibelani, Ayibe nawe futhi. lalelani ivangeli laKristu ngekulandzisa kwaMarko ngoleshumi. Sitawufundza kusukela evesini lelishumi-nesikhombisa. Akadunyiswe Kristu umsindisi wethu. Kwasi Jesu nasatawuhamba, wachamuka indvodza ita igijima. Yafika yaguca embi kwakhe yambuta yatsi, Mfundzisi lolungile, ngingentani ukuze ngithole kuphila lokuphakatsi? Jesu wathi kuye, ungibitelani ngekuthi ngilungile? Kude lolungile, uNkulunkulu kuphela. Uyayati imiyalo lethi, ungabulali, ungaphili, ungebi, ungafakazi emanga, ungathathi lutho ngebuciki, hlonipha uyihlo nenyoko. Yamphendula yathi, Mfundisi, konke lokho ngakugcina kusukela ebumfaneni bami. Jesu asambuka wamthanza wathi kuye,
ukuthi ukwete. Hamba uyothengisa ngabo konke lonawo. Wabele labaphofu nemali. Khona uyawuba nemicebo ezulwini. Bese-ke uyeda uyangilandzela. Yajabha kakhulu nayebuva lokho ngobe beyinjinge kakhulu. Yahamba umoya wayo sewushone phansi. Jesu wabuka abafundi bakhe wathi kubo, maye uyawuba lukhulu kulabo labanjingile kungena embusweni waNkulunkulu. Abafundi bakhe bamangala ngalawo mazwi akhe. Kodwa Jesu waphinde wathi kubo, bantu bami, kumatima kungena embusweni waNkulunkulu. Kulula ukungena kwelikamela embotsheni yalithi kunekungena komuntu lonjingile embusweni waNkulunkulu. Bafundi babangala kakhulu, babutana kodwa bathi, kepha nakunjalo ngubani longasisenzisi? Jesu wababuka emehlweni wasekuthi, kubantu kungeke kwenteke kodwa uNkulunkulu kungenteka ngoba uNkulunkulu konke kuyenteka. Petro wathi kuye, buka sine sishiye konke salandzela wena. Jesu wathi, ngiqinisile ngithi kini, lowo loshiye umuti noma umnakabo noma udzadzewabo noma unina noma uyise noma bantwana noma emasini ngenxa yami nangenxa yelivangeli uyakwemukeliswa lokuningi aseselapha kulo mhlaba. Uyawuphiwa ngalokuphindwe kalikhulu. Imini nabomnakabo nabodzadzewabo nabonina nebantwana nemasini yebo ngisho hlupheke. Bese kuthi kuleli ndawo athole kuphila nokuphakathi. Labanye laba bekucala bayawuba ekugcina. Nalabo laba bekugcina bayawuba ekucala. Nalo kufanele kaKristu. Abafume Kristu sisungile sivumo senkolo seNasiya ekhasini lekhulu nesiphohlongo. Siyakholwa kuNkulunkulu munye, uyise somandla, uMenzi wezulu nemhlaba, newako konke lokubonakalayo nalokungabonakali. Siyakholwa kuyo iNkosi yinye, Jesu Kristu, onzana bevele yodwa kuNkulunkulu, ivele kuyise ngekhathi tonke. iNkulunkulu ivela kuNkulunkulu, ikukhanya ivela kubo kukhanya. iNkulunkulu luqobo ivela kuNkulunkulu luqobo, yavela ingentiwanga. Sithu sayo sinye nesiyise, nokwentiwanga konke. Yehla ezulwini, ngenxa yethu thina bantu, naye usisinzisa. Yaba inyama namandla kwaNgcwele, kuyo iNkomo Mariya, yaba ngumuntu. Kabesela esithobaneni ngenxa yethu, ukusapho lwePilato, yahlupheka, yafa, yabekwa elibele. Ngendaba yesithathu yabe yavuka, njengalokusemibhalweni, yenyuka yaya ezulwini, iphinde sekumele seyise, yawuphinde ibuyele emvumo, yabekela nabasekhona nabafile, umbuso wayo awuyimi kuphela. Siyakholwa nakubayo kunye kwenkosi ophikisako, nokuma kuyise nendodzana, kwababaka kuyise kanye neyise nendodzana, lokushiyeka abaprofeti. Siyakholwa kakhulu ebandla linye, elingcwele
uyasikhombisa ukuthi uNkulunkulu elesihlalweni sakho sebukhosi, uNkulunkulu wethu losithandzako nalosibusisako. Nanamhla Nkosi, njengoba ushilo kulo livwi lakho lingamadoda lasicondzisako Nkosi, liyasilekelela endleleni, liyasicondzisa endleleni, liyasilungisa bakwelala singahambi kahle khona. Nanamhlanje Madlawonke sithi khuluma kithi Baba, sebenza empilweni lethu, yena umehluko kithi bakwethu longcwele ngamunye nangamunye kulesi sikhathi. Yena Nkosi emavi emlomo wami nakuzindla kwade inhliziyo tethu kwamukeleke kuwe Jehova Jwala lathu laphakathi, ngaye Jesu Kristu Nkosi nemsindisi wethu. Amen. Ibandla bahlala phasi. Siyanikelela sivusele bathandzekayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sikhamba khona i-All Saints Cathedral eMbabane egameni lenkosi. Amen. Namhla-ke lisonto lemashumi lamabili leminyaka emva kwaPentecost, lekulisonto bathandzekayo lemashumi nesiphohlongo leminyaka. Tifundvo tethu njengoba setibhale sesivele satifundza sativa futhi tiphuma encwadzini yaJobe inkqubo lemashumi lamabili nakubili, iphuma encwadzini yamaHebheru, iphinde futhi itholakale naseVangelini ngekulandzisa kwaMakho longcwele sahluko selishumi. Sihloko bathandzekayo lesitawukhulumela etiwaso namuhla indzaba noma sihloko lesithi Kristu ukanye nathi. Kristu ukanye nathi. Christ is with us. Siyaqhubeka bathandzekayo solo sigijima naso sikhathi sekukhula lalapho solo uNkulunkulu asebenza khona ebandleni, usilekelela kusisita kusibonisa ngokuthi lapha nalapha kufanele sibe ngamaKristu laphila kanjani, amaKristu laphiphatha kanjani, amaKristu lahihlomisa kanjani. Sithi sisaqhubeka-ke emavikini ledlulile besiqhubeka sihamba naso lesikhathi sekukhula sisibhicile nesikhathi sendalo noma i-season of creation. Leyo nale bathandzekayo iphelile kuleli viki leliphelile, kodwa thina solo siyaqhubeka sihamba nayo indzaba yekukhula. Sitawukhumbula ukuthi evikini leliphelile sikhulume ngendzaba yemthambo. Naleli viki nasitilalela sitiva tifundvo solo tiyaqhubeka tisikhumbula indzaba yalo mthambo laNkulunkulu bathandzekayo. Lalapho evikini leliphelile sikhumbulwe khona ngokuthi noma ngabe singena etilingweni nasematimeni sedlula etilingweni letinkulu naletingakanani, kodwa luthando laNkulunkulu kithi bazalwane alusuki. Lokho sikubone nekubuka impilo yaJobe lena namuhla siqhubeka nayo, sakubona mhlambe sibuka impilo yaDavide mhlambe namuhla nakhona futhi siyafika simthole akhuluma Davide emavi lakhombisako ukuthi ebuthakathakeni ematimeni bayazi ukuthi uNkulunkulu solo unakho. Njengoba sisho nje sithi namuhla Kristu unathi. Siyaqhubeka abazalwane nakuleli viki sihamba naso lesihloko sokuthi elithandweni uNkulunkulu umile nathi, uNkulunkulu uyasasekela, uNkulunkulu uyavelana nathi, uNkulunkulu uyakho ukuthi siphila empilweni lenemadima lenebukhuni. Ngalesinye isikhathi uyayocabanga ukuthi senguwe wedwa kude nomunye mhlambe lodibana nebukhuni netinkinga, kodwa yathi ukuthi tonke izinkinga letifike kuwena nalabanye abantu tiyabafikela. Kuyena lebazalwane nasafikele ngetinkinga leti bese sesicabanga ukuthi uNkulunkulu ukhashane nathi, uyafika lomqondo. Kodwa liqiniso lendzaba lithi uNkulunkulu uhlale akhona akanye nathi. Nize ukhumbuleleke indzaba yake yabhalwa ngomunye ngelulwimi lwakhona leBhayibheli lethi Desiderata, lebeyikhuluma ngendvodza leyayihamba emsenzeni lwelwandle ihamba naNkulunkulu. Kumnanzi kunjeya ihamba iyabuka iyabona inyathelo, iyabona ukuthi hayi manje lolu hambo lwami engihamba lapha elwandle impilo yami le, ngoba ngiyabona lapho kumnanzi khona naku, sengiyabona lapho kukhulu khona vele naku. Ithi iyabuka le ndvodza ibona lalapho kukhulu khona ipathi yabuka nanetinyathelo sedinye la, kanti lapho kumnanzi khona ngiyabona behamba titimbili lokusho ukuthi ngihamba naNkulunkulu. Iyajika ibuka uNkulunkulu ukuthi hawu Nkosi, bese ungilahleleni mina lapha ebukhoneni. Uthi uNkulunkulu hayi kwesabi phana. Njengoba utibona nje letinyawo leti, nawungathi uyatinaka kahle, uyatibona ukuthi tishobele kwengane letinye,
sekuhamba mina kuphela phasi wena sewethele ngoba ngakithi lo madima nakungakakwethani utawube ngaba uwehluka. Bazalwane uNkulunkulu noma ngabe sibhekelele kumadima lokungakanani noma ngabe sesiva ukuthi mhlambe bantu sebasitonza kangakanani noma basibukela phasi kangakanani kufuna sathi ukuthi uNkulunkulu akasilaphi. Uthando lwakhe lumele ahlale anathi ngaso sonke isikhathi. Kumelula lebathandekayo ukuthi nakufike isikhathi letimantima letenkoni umuntu uvele ukholelwe nje ukuthi wena vele umlahliwe, wena vele umlongatiwa, kude umuntu lonendzaba nawe, kude umuntu futhi lotingenako yakho udimele wena. Kodwa lithi laNkulunkulu liyasifundisa bathandekayo ukuthi akusika njani. uNkulunkulu ukhona noma abantu bonke besebangaguqukela bakushiye, kodwa kukhona lesatiko loNkulunkulu, lesatiko ukuthi uyawuba nathi noma ngabe sekulukhulu kangakanani. Kufuna ukuthi thina sibe netinhliziyo nemehlo latawukhona ukuthi abone kalibati, lapho siyawube sesibona khona ukuthi ebuhlungwini, ebusizini, ebumatimeni, ekukhaleni kwethu, ekuhluphekeni kwethu umuntu lobekhona wasexhala wasiphakamisa uNkulunkulu. Ngakho kufanele ukuthi bazalwane singasuki kulo Nkulunkulu, kufanele ukuthi bazalwane sakhe ubudlelwano obuqinile nalo Nkulunkulu, kufanele bazalwane sinethembe lo Nkulunkulu, sibambelele kuye ngoba siyabona ukuthi lithemba lethu lelimile laphakade nguye yena yedwa uthongo lwakhe. Siyaqhubeka bazalwane nasibuka indzaba yaJobe, sifundzile isifundo sekuqala lesisitholile. Siyamuva Jobe uyakhala, uma bathe uyabuka Jobe uthi yathi sengabathe ngiyabuka ubona phakathi uNkulunkulu akasekho, ubona phakathi uNkulunkulu hayi akasangathi mina bathe kuke emshonalanga kuke empumalanga sengize ngiva phakathi ngabe ngisikela ngomnyama lobukhulu ngoba bathe ngiyabuka ngiva phakathi uNkulunkulu akekho. Kodwa egcineni kwako konke nasewumlalela uyamuva kokuthi uyasho ukuthi noma kikho kokuthi lo Nkulunkulu akekho, kodwa ngiyathi lokuthi ukhona, ngiyathi lokuthi ngiphethwe nguye. Ngiko nje aze athi ufisa nathi ngabe usikelela kumnyama ngoba uyathi thina akona khona usemehlweni asimakaze. Sewunemithemba lokuthi mhlawumbe ebumnyama bese kungamfihla sangabonakala kusiphakade ngoba akaqonzi ukuthi Nkosi uyambona ukhona, kodwa yini indzaba mina kuhlupheka lokhona lokugaba. Kanti siyathi thina ukuthi uNkulunkulu unayo ngoba ufikile kuNkulunkulu sathatha wathi ungaqali ithinze impilo yaJobe noma ungakwenda konke lokwendako, kodwa ungaqali ithinze impilo yaJobe. Nasiqhubeka sifundzele bazalwane siyambona sengathi uyabuya Sathane avela athi hayi kude manivele ngihlulekile kuJobe, uNkulunkulu nase abuyisela konke, kwabuyisela kwaze kwanza kakhulu kunanesikhathi Jobe bekanako kumlahlekela. Ngoba bazalwane kukhona kaNkulunkulu, luthando kaNkulunkulu nensinziso yaNkulunkulu akukeli noma akukasekelwa ekuthenini impilo inkulu kangakanani noma ngabe sekulukhulu kunjani noma ngabe kumnenzi kangakanani. Aso sonke isikhathi uNkulunkulu siyathi bathandekayo ngokuthi unathi angeke futhi yena asihlamuke noma ngabe live besengaguquka lisishiye likhweshe lithi, kodwa uNkulunkulu angeke yena asishiye. Sibona bathandekayo singena encwadzini mhlawumbe yelihubo lalapho sibona uDavide akhuluma khona nanaye aveta emagama lacishe afanane nalamagama aJobe ekuthi Nkosi sewukuphi, naku sengiva kwangathi sengisele ngedwa, naku sengibona ngathi sengihlaselwe ditha. Lokhu uDavide umemethela ngoba ubona sewujikelwe ngisawula labe kacabanga ukuthi isihlobo sakhe lesikhulu sewuyamdingela kwenta konke, uze uyabaleka Davide uyawuhlala etikhotheni, uyabaleka Davide uyawuhlala nemadvodza mhlawumbe namanye amadvodza lalahliwe emamweni, emadvodza langangalekile akanendzaba, abantu abanganendzaba nawo kuthi khanza sewunawo Davide usemkhambathini walabalahliwe. Ngiko asakhala Davide ethi kodwa Nkosi ngoneni kangaka, kodwa Nkosi ukuphi, ungishiyeleni. Leli bazalwane ngilo kanye leli kubo lena Jesu laseseka sesiphambanweni wafika naye wakhala wona lawo magama athi Nkosi ungishiyeleni, ukuphi Nkosi. Ngoba kuyateka lokuthi uNkulunkulu nakakhona siva phakathi yonke into bengahamba kahle, konke bekungaba mnanzi ngoba kunebukhona kaNkulunkulu. Kanti bazalwane siyathi ukuthi nasiba uNkulunkulu vele umhlaba nesitha kutawufika kutawusivivinya kutawuhlukumisa
ukufundisa uve ngokuthi nembala kukhona kwethu kukuphi njengoba siwubona nemhlaba ushukumiswa uvivinywa kuleti nsuku kusuka imisindvo kwenteka yonke into ngoba kufuna isilo tetinto tibonakala bazalwane lokutakaselwa uNkulunkulu njengoba abaprofethi basho vele kuyawubuya kukhale phasi kusukume kume lokhu lokusekelwe uNkulunkulu. Siyabonga ke bathandekayo ngokuthi uthando kaNkulunkulu lolufike ngaJesu Kristu kithi lwelapho ukuthi uNkulunkulu noma thina besingamgucukela simphendukele simkhweshele yena uthile evini lakhe ngeke aze asilahle ngeke futhi aze asishiye. Siyambona naJesu noma akhala asesiphambaneni ukuthi Eloi Eloi lama sabachthani ukhala nje kodwa uyabona ukuthi hayi man kukhona uNkulunkulu nabo kumnyama sekumsibekela kodwa emandla kaNkulunkulu solo akhona. Nathi labazalwane kuyenteka sesibhekelele kukhulu epathina emhlabeni sive kwakathi sesemboke kumnyama lokukhulu lesebuvimba ngokuthi nemikhuleko yethu ingasakhona ifika kusifakathi nekukhala kwethu kasefiki kusifakathi. Leli ububo lanamuhla liyasikhuthaza liyasifundisa liyasadisa ngokuthi lo Nkulunkulu lo wasidala angeke aze asilahle bazalwane. Kufuna thina simethembe kufuna thina ngokuthi simkholwe nasidinga sandla lesitawusenyula nasidinga sandla lesitawusiphakamisa sibheke kuye uNkulunkulu sikhale kuye uNkulunkulu. Ncwadzini yamaHebheru bathandwane siyatiswa ngoba siyakhuthazwa ngokuthi asathi ngokuthi uNkulunkulu nguye losethwalako ebatimeni bemhlaba ebatimeni bempilo etikhathi lapho siva kwakathi sekude lesesiphilela sekude futhi lesesingaphilela mhlawumbe bekwenteka ngokuthi sewusekuguleni sovuka kwakathi ukugula kufa noma leso sifo sesiqome saphetha mhlawumbe besewusehluphekeni nasewuvuka kwakathi khona sekude namuntu lonakabo sowudle mhlawumbe litebelekwane legcina lesikwa awusathi ukuthi sasesentawudlani mhlawumbe sowukhale wakhala uNkulunkulu ufuna umsebenzi wangena waphuma wabhala abantu bonke lithi livi laNkulunkulu musa kuphelelwa ngamandla musa futhi kudiva kwakathi uNkulunkulu akekho nawe uyakubona ukuhlupheka kwakho uNkulunkulu ngesikhathi lesifanele uyawuvelela empilweni yakho wena qhubeka uhambe naye umethembe ukhumbule Jobe lowahlupheka ukhumbule Davide lowahlushwa ukhumbule Jesu lowaze wafika ngisho esiphambanweni kodwa bonke abazali bamhlamuke uNkulunkulu kulobo bukhulu nempatima nebedlula kibo. Niwo le ncwadi yamaHebheru isitshela ukuthi Jesu Kristu unemandla bathandekayo ekuvelana nathi ngoba wendlule kuko konke lesendlula kiyo uyadala inhlungu nebusizi akuthi njengoba uNkulunkulu lapha uhleli lapha akathi ukuthi nawukhala ubekade ngembedi kwente njani uyabona futhi uyathi ungako wabesela uyakuthatha kodwa tethu udethala emhlane wakhe uyakuthatha ukuhlupheka kwethu uyakuthatha ukugula kwethu konke ukubeka kuye ngoba athi ukuthi ngeke sikhone thine kodwa nakawuthwalelwa nguye sitawuhamba sikhone endleleni ngoba siyawukwazi ukuthi yena kukhona unathi futhi uhamba nathi uyasipha ebandla. Lisho njalo leli lithi sinempriest lomkhulu lokhonako ngokuthi aqonze into tethu lokhonako ngokuthi ative atibonele into tethu lokhonako ngokuthi bese uyahamba uyawusincusela kubabe ngokuthi Nkosi babe emandla ngokuthi lesimo lesi singabaqondi kodwa bona basinqobe baphumelele bayishele. Sifika evangelini bathandekayo lapho Jesu Kristu asibhedela khona kumthoka ngokuthi kufanele njalo njalo emehlo ethu aphoswe egcineni kwako konke esiphethweni sako konke impilo yangona phakathi nalapho siyawuvela khona embi kwaNkulunkulu. Uthi Jesu angeke kusisike ngokuthi mhlawumbe besingafuna konke lokukhona emhlabeni sibe nako kodwa sibe singaphathi loNkulunkulu lo Nkulunkulu lesimemetela ngokuthi unathi namuhla ngoba nawungaphathi lo Nkulunkulu vele uyawuhamba emhlabeni uhambe empilweni uthi vele ngokuthi uhamba wedwa akunamuntu lonenzaba nawe kodwa nawumathi lo Nkulunkulu nawubhekile lo Nkulunkulu uhleli kuyo lethembiso lakhe udati lethembiso lakhe utawukwazi ukuthi uthembisile bathandekayo ukuthi utawuhamba nathi futhi uyakwazi ukuthi usibidile ngokuthi sibe ingxenye yembuso wakhe waphakade lesathiwe ukuthi kuzethi sifinyelele kiwo kufanele ukuthi sishiyashiyeke namhlabeni sendlule kuNkulunkulu
timatima lesedlula kibo sathi ukuthi leso naleso sinyathelo lesisithathayo kuya embili siyawakhulisa amandla ethu sithatha lesinye siwakhulisa amandla ethu sithatha lesinye siwakhulisa amandla ethu size sifike eqobeni lapho siyawuthi nasesifika ekhoneni lakhe asethwese kuphele athi hawu ayewente kahle ncebo yami lethandzekayo sesedlulileyo abathandzekayo siyakhuthala ukuthi asibeki lempandla noma asibeki abantu bayawuhlala bakhumbula ukuthi noma ngabe sedlula etimeni etinjalo uNkulunkulu unathi kulevile esedlulekile abathandzekayo bekulivile lapho tinkampani letiningi betihleli tiphuka khona emakhasimende tiwentela tifo letinhle tiwakhumbuta emakhasimende ukuthi amqoka kangakanani tiwaphatha imbali tiwapha amaswiti tiwaqomilisa lokwa nalokwa kude kokuthi la makhasimende atewukhumbula kokuthi hhayi solo sisamthanza mhlawumbe besingabuka ukuthi leti nkampani lokhu kuyakwenta kodwa tikwenta kanye ngeminyaka emva kwalokhu kuyakhohlwa nasekuthi ungashaya ngakusasa hawu kini usedishintshile labo bahlekisa namuhla bayakuthethisa labo bathi manje buya sitewusida sebajahile bona bajahe eshayisa wena amabambelelo siyabonga uNkulunkulu ngokuthi akasika njalo uhlala emile njalo uhlala anathi njalo kwabathi besingamthengisa lo uNkulunkulu wethu singamthengisi njengoba inkampani mhlawumbe betithengisa le-customer week lesendlula kiyo kodwa simthengise njalo uNkulunkulu angumuntu lohlala nebantu bakhe angumuntu lobagcinako bantu bakhe angumuntu lobakhathalelako bantu bakhe lohamba nabo etikhathini letimnanzi naletimatima abaphase abaphakamise abaqinise kuze ngokuthi bafinyelele egcineni akuve nekukhala kwabo nawo lo Nkulunkulu lekubika ukuthi nathi bazalwane sikibandla asimthengise ebantwini bambone ngoba abantu bayamdinga lo Nkulunkulu siyabonga uNkulunkulu usithembisile bazalwane emavini akhe amaningi ngokuthi yena ngeke aze asishiye ngeke aze asilahle uyivetile indzaba Deuteronomy sakhiwo semashumi lamathathu nakunye livesi lesithupha kuya lesiphohlongo wayiveta ikronike teqala sakhiwo semashumi lamabili nesiphohlongo livesi lemashumi lamabili wayiveta futhi naJesu evangelini lamaTewu lokulandzisa kwamaTewu longcwele sakhiwo semashumi lamabili nesiphohlongo livesi lemashumi lamabili waseswayimemetela egcineni lapho asabhotota konke encwadzini yesabhulo sakhiwo sesithathu livesi leshumi athi niyeda ninani futhi kude kube sekupheleni kwalesi sikhathi kwabathi besingakhuthateka sidududeke ngalawo magama abathandzekayo ukuthi uNkulunkulu unathi njalo egameni leyise nelothana namanye egcwele amen. Egameni likaNkulunkulu uyise nelothana namanye egcwele amen. Asithandaze. Nkosi simakathi sifuna siphindze silangazelele ukuphila kwaphakade esikuthola sikuqiniselwe kuwe kuphela. Siyakubonga ukuthi sinempristi lophakeme lokhona khona uvela nekuthakathaka bethu alalele ukukhala nekuthandaza kwethu. Sita ebukhoneni bakho namuhla nesithembiso selivi lakho eliphila linemandla ngesuku ngesuku. Nkosi Jehova wenkosi ngiyambula solo sethu kithi ngelivi lakho ungasivumeli silokothe sisonzele kuwe ngokungcwele bethu kepha site kuwe ngokuzithoba nekuphendvula kude sitewuzuza impilo yaphakade nemusa wakho kuKristu kuphela. Nkosi nemusa wakho yiva ukuthandaza kwethu Nkosi Jehova wenkosi sigcine ukuthi singabadonsi labo labathumela ukuthi basicondzise imithetho yakho nekuthi singenyani labo labakhuluma ngeqiniso lakho kithi kude siyophenduka siphile. Nkosi nemusa wakho yiva ukuthandaza kwethu Nkosi Jehova wenkosi sigcwalise sigcwalise ngamoya wakho
Ude sitawutonza lokubi, singakulangateleli, kepha sitsandze lokuhle, sikulangatelele njalo, Nkosi nomusa wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Oh Nkosi Jehova wenkosi, yenda umusa wakho nokubusa nokunebucoco, emsetho-coco, ubese ikwenkosi, uSwati wesithathu, indvuna nembuso, lishaye umthetho, emajaji, nabomantshi, baholi basenamamele, nabo bonke labathunywe ukuthi basibone. Bahlanyele ubathonzise emisebentini emihle, unakekela siphawu neluthando, ude siphile nokuthula nekuvana, Nkosi nomusa wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Oh Nkosi Jehova wenkosi, kawubela tonke tingcebo takho letisebuhlungwini nebutsakatsaka bentimba nemoya, ikakhulu labo labanetifo letikucayi nalabakubetwa umahazana. Yelapha ubakotise ngeluthando lwakho lulume njalo kuKristu, ubaduduze baphilise ngeluthando yakho lephelele, Nkosi nomusa wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Nkosi Jehova wenkosi, xolisa tinhliziyo tethu letilangazelelako ngothando lwakho lolume njalo kulo mkhosi wentimba legazi likaKristu, ude kuthi sithokoze sijabule kuwe, ude kube phakade. Hola ucondzise Archbishop, ubhishophi, bapristi, badikoni, bashumayeli, bazalwane ukuthi baphile ngaKristu futhi baphilele iKristu, Nkosi nomusa wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Nkosi Jehova wenkosi, siyakubonga ngalabangcwele bonke lobaphe sibinzi kuKristu kude kube sekupheleni kokuphila kwabo. Siphe nathi nomusa wakho ukuthi njengabo sithembele kude kube sekugcineni, sitongena kanye nabo ekuphumuleni kwabo, Nkosi nomusa wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Oh Nkosi, lovali inkululeko yethu tinsuku netinsuku, etandleni takho sibeka bonke nabo bonke lesimele kubathakazela. Sithemba umusa wakho nekwazi ukuthi uva yonke imithandazo esiyicelayo. Ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ukuthula kwaNkulunkulu akubenamnethe kaSidoni. Akwazi. Inkonzo iyaqhubeka ekhasini 116. Sibusisa ngeminikelo ngaparagraph 48A. Sibonga iminikelo engenile neminikelo leseda naleseyikhona. Asithandaze. Bakhosi bukhulu nemandla nendumiso ngingathimulwa neNkosi, ngoba konke lokusezulwini nalokusemhlabeni ngekwakho, konke kuvela kuwe thina esinginikabo ngekwakho. Amen. Uyabonga uNkulunkulu ngempilo yonke nomsa wakho sinalesimo lesinikela ngaso sivele emhlabathini sibekela abantu sitavasa masaphila kithi. Akabonge uNkulunkulu nini nanini. Uyabonga uNkulunkulu ngempilo yonke nomsa wakho sinaleli wayini lesinikela ngalo isithelo semvini nomsebenzi wetandla abantu litakuba indlela yensinziso kithi. Akabonge uNkulunkulu nini nanini. Umthandazo wesine wokubonga lokukhulu. Inkosi ayibe nani. Ayibe nawe futhi. Usante inhliziyo yenu. Siyatenyusela enkosini. Asibonge Nkosi uNkulunkulu wethu. Kufanele kulungile ukubonga nokumthumisa. Sikumela mvumo nebonga uNkulunkulu Somandla nendodana yakho bethandzekayo uJesu Kristu, umsindisi nomhlengi wethu. Umlindi wakho lophilako wadala ngaye bonke. Ngemandla amoya omngcwele wathatha uNkulunkulu bentombi Mariya wabelana kuye
akhulume akhulumule emaketane anomkhulu acoshe kumnyama lesono nekufa nekuvuka kwakhe wasiletha ikhanelo lobukhona bakho nyalo nendalo lonke siphakamisa emavi ethu kumemetela luthumo lweligama lakhe ungcwele uNkulunkulu wamandla nenkosi izulu nemhlaba kugcwele udumo lwakho hosana kuphezulu ubusisiwe lotawo egameni lenkosi hosana kuphezulu uNkulunkulu ongcwele lonemusa ngiyamukela ukudumisa kwethu ngayo indodana yakho umsindisi wethu Jesu Kristu lowathi nebusuku lanikelwa ngabehluphekile nasekufeni wathatha singo wabonga wathi thathanile loku umphimbo wami lokupheshulelwa nini kanjalo wathatha enzebe wathi lokhu kuyingadi yami yokuphiselwa nini lalela lokhu nikwendela ukuthi ningikhumbule ngakho-ke simemetela ukukholwa kwethu sithi Kristu wafa Kristu uvukile Kristu utawubuya futhi ngakho-ke sisakhumbula ukufana kwakhe sinikela kuwe lesinkwa nalenzeke sikubonga ukuthi usente salungela uma embi kwakho sikukhona sicela ukuthi uphumele moya wakho longcwele eminikelweni webandla lakho lengcwele hlanganisa konke labahlanganyela kulezi nhlupheko ubangcwelise ngomoya wakho longcwele uqinise lukholo lwakho futhi sikudumise sindzawonye sikunike luvumo ngendodana yakho Jesu Kristu lonke luvumo nokubatshalwa kwakho babe nendodana namoya longcwele nyalo nanini amen Amen njengalokhu uKristu wasifundzisa sinesibindi sokuthi Babowethu losezulwini alungaliswe igama lakho umbuso wakho akude izandla yakho yende emhlabeni njengasezulwini siphe lamuhla kudla kwethu malanga konke siseselele nolutefu njengoba nasi sasithelela nabasonako ungasingenisi emlilweni futhi sinzise kulokubi ngoba umbuso ngowakho nemandla nebukhosi kude kube nini nanini amen Singhala sisihlabula asiyengane yempilo kaKristu Singeke sibalengise umthemba munye ngoba sonke sihlanganyela sibasinye Jesu bana yakho sihawukele Jesu mthwali wetolo tethu sihawukele Jesu msindisi womhlaba sihe ukuthula kwakho ngosibena sikhawu asisonzelile igama lakho sethemba kwethu kepha sethemba sawo sakho lesikhulu asifanele nekwethu nephutha ekuthuluka ngaphansi kwalo igama lakho kodwa wena inkosi lokumabanga uphawukela njalo ngakho-ke siphe inkosi lesihawu ube sihle ngalokufaneleka igama indodana yakho lethathekabo Jesu Kristu sinathe ingadi yakhe kude sihlale kuyena kithi kude kweni nini nanini amen umnakethu natsatsi wethu sonzelani umuntu wemukela umphimbo wenkosi yethu Jesu Kristu kwanikelwa ngenxa yenu nengadi yakhe nanophisele yona nimvele tinhlitweni zenu nokukholwana nekubonga Eli
isibusiso saNkulunkulu uSomandla, uYise neNdodana kanye noNgcwele asibeke njalo ade abuye Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaSethu Jesu Kristu. Sibonge nakuye dadewethu uJackie bekasolo asisita asithebela lenkonzo simfisele nelihambo loluhle asahamba ayobahlola ekhaya eUganda. Sibonge nadadewethu lokuhle lokungiyena asithebela asisita abanye nasisi Jackie sithi nje naNkulunkulu aqhubeke ababusise. Hambani-ke bathandekayo ngekuthula nangothando nosebenela inkosi egameni likaKristu. Amen.